bara í toppa. Já. Já, þessi ekki verið að spila? Já, þessi tveir, jú. Já. En þetta aftur að byrja? Já, ég skil. Halló. Jæja, góðan daginn. Andlega fólk, velkomin hjartanlega á Bullseye. 5. umferð Hófisdeildarinnar að fara í gang og frábært að sjá hvað mörgin. Við spilum annars besta 7 eða besta 5, það stendur á liðablöðunum. Nokkur ný nöfn, frábært að sjá það. Þannig ég fer svona rétt yfir bara reglunar. Við förum eftir liðablöðunum og þar kemur fram hver að spila og hver á að skrifa. Sviga, hann skrifar. Við köstum upp á hver byrjar fyrsta legg. Á spjaldtölunni takki sem heitir coin toss og keppendur velja heads eða tails og svo íti skrifarinn á coin toss og þann sá sem vinnur coin tossi, hann byrjar fyrsta legg. Ef það er 8 leggur þá búliði. Svo sem byrjaði legginn og byrjar að búla. Ef við erum ekki búin að klára legginn eftir 15 umferðir eða 45 pílur, þá búllað. Og allar pílur eftir það, þótt þið rugglist, takið óvart út en þið eru komin fram yfir, þá gildir hún ekki og það búllað. Bara vatn á keppnisvæði, þannig að allt gos, áfengi, bara vinsanlegast verið með það niðri. Bullseye býður örugglega upp á eitthvað gott að borða. Þið eru ekki búin að segja mér hvað það er, en það örugglega samlokur og pizzasneiðar og eitthvað. Og síma á silent, takk, og snjallús, ef þið eru með svo eins. Í 9 manna deildum erum við með aðeins svona smá öðruvísi pælingu varðandi hvernig við spilum þetta. Við spilum þessar 3 umferðir og það eru 3 keppendur sem eru saman í mini-riðli. Þannig að 1, 2 og 3 eru saman í fyrsta holli, 1 og 2 spila og svo 1 og 3 og svo 2 og 3. Þannig að þeir 3 keppendur klára og svo pása. Og svo verður þá 9 sem eru saman. Það eru búið til svona smá mini-riðla inn í 9 manna grúpu. Og þeir eru sérst á sama spjaldi, þannig að við erum að minnka þessar ferðir fram og tilbaka. Annars stendur hérna, gefum okkur smá hlé, alltaf eftir hverja 3 umferðir, sjá það á riðlablaðinu. Og annars bara segi ég, njótum þess að spila, virðum andstæðinginn, virðum leikinn, virðum okkur sjálf. Þá segjum við bætaði einhverju. Ekki gleyma góðskapinu. Það farið við deildinar, ég í mótstjórn, Bjössi í mótstjórn, hvert Bjössi, Ási. Og skrifar á reglur, ef þið ekki alveg svona hvernig maður á að haga sér sem skrifari, þá stendur hann niður við töfluna áður en lagðið inn. Og ég skal lesa að gulldeildin á 9, 10 og sviði, silfurdeildin á 11, 12 og 13, bronsdeildin á 6, 7 og 8, kopardeild á 1, 2 og 3, þessi eru hér, járndeild á 17, 18 og 19, blídeild á 23, 4 og 5, og álfdeild á 20, 21, 22. Gulldeildin 14, 15, 16. Gulldeild kvenna. Gulldeild. Við byrjum bara þá eftir svona 4 mínútur. Það eru pennar hérna. Ef þið ekki vissi hvað deildið við, komið þá bara hingað, við erum með þetta hérna. Annars segi ég bara gangi ykkur vel og game on.
Nýkliftur. Já, kalla þetta eða tveir. Ja, krakkar, ég kom hérna til að skrifa fyrir ykkur. Er það ekki rétt funna hjá ykkur að það bara hendur þetta til? Jóla jótt? Já, það þannig. Jú, allast þannig. En það er gott að vita því séu ekki með ásæðni. Það er gott. Ég held að sé fyrir það. Þannig að Þorgeir fæði bílja, þannig að fæði að velja fyrst, þannig að fyrirnefndur. Já. Og ég velja núna. Þú bara klæði fyrir klári. Já, ég tek skottið. Skottið. Það er þá Guðjón. Vil ég taka 6 bílur eða vil ég byrja strax? Það er 6 bílur. Já, 6 bílur frá hann og Guðjón. Ok. Það er í búin.
Þá byrjar Guðjón. Guðjón Gabriel. 501, best af 7. Þá byrjar við. Hækkaði það. Það er 60.
That's Lekker. Şahitli. Lekker.
Árni
og leik. Ég er bara ekki með í þessu. Lítið. Einhverjum maður veitir. Já, náttúrulega, það er, já, ég þekki þetta. Ég var alveg segi. Það var oss nefnum. Ég bara skil ekki. Ég var alltaf Þú er það Ísland. Nei, ekki, ég hitti bara hérna. Þetta var ljótur. En það spila svona eins og móti mér. Það engin hægt að segja partnandi. Kannski, núna þú brálaður. Já. Ég hef alltaf að reyna að lera þetta einn og þá fyrir 5. Bara best að fara í 19 þá. Með til hægri, þá fyrir bara í aftur, fyrir bara hinnum einn, svo í 20. Kannski veit Guðjón ekki hvað hann hefur verið hérna. Já, ég veit ekki. Það er leikast. Já, ég var skrifa
kalla. Píkari. Risca. Þetta er Vítor Þorgeir. Hvað gerði þetta við mig? Nei, þú byrjar nú hræðilega illa. Þú varstu nú að koma inn, sko. Bara einn og finna. Ég var að hyggsta út, sko. Hvað er þessi Vítor Þorgeir? Þetta komið núna. Bara á græna. Ég held að þú færð að velja fyrst. Já, ég ætla bara að velja Tails eins og áður. Það að velja Tails. Hvað? Já. Vítor Þorgeir. Þá byrjar þú. 6 bílur. Tökum 6 bílur og byrjum svo. Ég held ég að fara að velja Hett því það er fastskiptaldum. Það verður vera bara hets núna. Og seinni partinn þá verður það bara stefnast. Já. Er það þá Vítor sem byrjar. Game on. Hentan á því. Hann leita bara í hér. Sex, Ricky. Good.
89. Bra. Verður alltaf fara í einu. Thank you.
Já, þetta er 23. Já, þetta er 60. Sen istiyorsun. Heldur ég geti þetta núna? Gefðu tíma, ákveðin. Sama. Getur þetta hérna. Þriðja, fjórða skipti. Þriðja skipti í leik. Þriðja skipti.
Þessi var ekki, já. Nei. Tjöldum að lella. Þrír skipti verðum 136 tækifæri til að taka þá. Takk fyrir Það spil. náðu ekki að drífa upp hérna 1%. Og mistur búlið líka í einu sinni. Já, já. Já, þau gefa mig Ég átti alltaf eftir 100. Bakkaði svona ef þetta búið. Já, ég er bara lélegur. Já, þetta er ekki sjans þrisvar að spila 130. Ég spila illa. Ég er alltaf við 1 og 5. Já, svo kemur kannski tala og svo kemur 7 og svona. Það er ekki. Nei, svo reynir á þá er
Finnst ykkur ekki þægilegt að fá svona lélega spilara til skrifa? Nei, ég held ekki á því. Þú tapar ekki þannig allan, nei? Nei, ég get ekki tapað svona. Eru þið búin að setja þetta eitthvað upp? Og setja það á. Það er ekki... Hvað er það? Ránd 4, þetta er ránd 3 hér. Já, við fórum bara eftir blaðið. Hörðu. Ég á að velja. Sýtum við velja. Þetta er þá teip. Já. Teip? I have continual. Kemur teip. Það er teip. Loksins kom teip, ég hef alltaf valið það. Það er 6 bílur. Er það vita sem byrjar þá? Já. Tökum 6 bílur og byrjum svo. Game on. Game on. Gör det. Strákar, þið leiðréttir mig svona ef ég sé ekki alveg. Já, hún segir tölum. Þetta er 85. Nei, þetta er 100. Það er eitthvað.
88. Já. Hvað gerði þið? Það gerðist eitthvað. Þú settur 80, nei, þú settur 80 á mingunum sem má ekki vera hérna. Nei. Já. Þetta er allt rugg. Já, þú settur upp í þetta. Það er hérna, svona. Þá var 91. 91. Ég fannst þér rétt að hlusta nýja. Er það 94? Jú, 84, ekki 12 eftir. 57, 67, 72, 82, 84. Serenity. Ja, 60.
140. Sextíu Þetta er 140. Sjö. 93. Nei, er hann inni eða? Nei, Ég þrefa til. Jú. 93. Tveir hann það? Jú. 40. Já. Tuttugu og átta.
64. 64. Fimmtíu. Þetta er 100. Þetta er 80. Whitewash það. Þú ert ekkert að skora neitt. Nei, það var ekkert að gera. Takk fyrir þolinmæðina. Já, þetta var nú mikið hlutur hjá mér. Ég tapaði 4-0. Sem það var nú eitt lekt. Hvað? Ég hef verið mjög aðeins. Ég held að það er 59 og það var mér.
Það var gaman að þessu líka. Maður hefur það ekki gaman að þetta tapa í. Hvað maður getur ekki vinna. Það er bara næstu leik. Þú veist það. Þú veist ekki að vinsa í húsa.
Kristján, þú erum hérna. Kiki. Er ég hérna? Já. Já. Er ég að finna þig alveg? Já. Við skal skrifa þessu. Þetta er þau. Ég skrifa. Það er nefnilega kaldar hérna uppi en. Nú, það er kallið. Já, ég veit það. Maður er bara styrður. Maður bara fara beinverkin og allt saman, það er svo gammalt. Við erum náttúrulega ekki í jafnlít og þannig að það hefur ekki bara með þið að gera það. Já, svona Tommy Boy fæði að velja, syns ég. Tommy Boy, komið með nafn fyrir þig. Thank you very nice. Tommy Gunn. Tommy Gunn, það var hérna myndið ekki. Það var Tommy Boy. Tommy Boy. Það var Tommy Boy, það var með hérna. Það var með Tommy, með vissinu sem myndi að það kom með hana. Fyrst er Tommy Gunn. Já. Það var Tommy Boy. Já, þú segir það, maður er svona svolítið. Já, maður verður bara, já, ég. Erum við bara kláðið það? Ég tek bara hets. Hets fyrir Sigga. Það kemur Tails. Þú er þig? Kemur. Came on.
55. Era passala. Jürgen. Jürgen.
45. Slåss för ner. Nej, 65. Nej, 43. 43. Ja, það er,
Takk fyrir skrifin. Ég sá það ekki fara hérna til að fara í græna. Ég var svona færði, en ég var bara að fara örgulegina. Ég skapast þetta ekki færði. Já. Þú myndi ekki hafa topping sem að. Ég var að fara í gegn. Ég myndi ekki eiga toppin. Hefði verið grænt, fyrstu, ég fara aftur í grænt. Síðan. Hvað segir þið? Þetta er spil. Það er ég og þú og Halvi spil. Víktor og Siggi, ég skrifa. Ég er bara að vera í peysuna fyrir það. Já, það er svolítið. Það er... Hvað byrjuðu þú svo á? Það er svona sem menn eru mættir í. Þetta var Eskimo. Hvað er ég þeir? Það er gáðið út og ít og svo klátt. Þetta er skilur.
Þá skrifa ég á ykkur eða? Já. Það var matapása.
Ludvig. Já. Ég fæ verið dates. Hallgrímur byrjar. Game on. Game on. Game on. Það ekki verið. Veikskot í þremur. Fjórir. Sextíu. Fjörutíu og eitt.
6. Leikskot í 3. Tjáttjú. Sextíu. Hundrað og 80. Fimm. Fjörutíu og 3. Fimmtíu og 4. Hundrað. Þrjátíu. Ekkert skor. Ekkert skor. Þrjátíu og 5. Leikskot í 3.
100. $60. Reikna, það 86. Já. 86. $45. $140. $60. $45. $95. $90. $51. $24. $58. Leikskot í tveimur. $83. $180. $60. $100. $85. $41. Það var 72, 123. $60.
80. Leikskot í fyrsta. Það betur það. Já, þetta var svolítið betra. Það sem þetta snýst líka árið þá. Vorum við bara fylgið eitthvað á hann? Við? Já. Þetta voru bæði beint. Nei. Spilar ekki þá eins og svona. Sko núna var ég að hugsa það því mútið honum það maður svo stíl. Þá fer ég bara svona kallt, fer bara svona stíl. Svo var það að ég vita það á það eitthvað. Það var bara að koma vissin á fyrir.
Atli, það er svo mikið sögupersóna. Hann er svo mikið sögupersóna.
Ég ekki síðust þegar þú komið. Nei, þú slarst. Gleymdi mér Þú ert fyrir rétt. afsökunna. Já. Þú ert afsakaður, herra minn. Takk fyrir. Ég þarfst ekkert að afsaka Kalla, svo Kalla er svo seint. Já, þetta er bara búið leikið. Já. Þú vannst 4-0. 4-0 með, já. 150 í aðeins. Samála. Það er ekki þetta skipt í máli. Hvað var tíma sem þú ætti að byggja? Já, bara á þessu tíma, sko. Þeir eru nýbyrjar. Kalli bara að gleyma það. Ég er að horfa á hann. Ég er að senda á hann. Ég er að mynda á hann og senda á hann. Hvar er Kalli? Yes. Það er Kalli. Það er hérna Kál. Þú var að fara að gefa leikinn, sko. Ég var bara að býja, svo sá ég eftir að þér voru farnir. Það er hvað sem ég gerir. Guðmundsson og Jónsson. Og Guðmundsson fæ að velja. Þegar þeir eru klári. Allir velja Heads og Tails. Tails. Heads kom upp. Það sé nýr bíl núna. Bara kalla Ok, bara flott þá. Er það til í það eða til? Já, bara flott. Þá er að byrja. Þú ættir að byrja, þannig að bara 6 bíl núna. Þetta er að anda bara. Allir velkomin. Já.
Panta flug til Búdapest. Herru, 501, best af 7, game on.
41, 30, 41. I'll take this. Chips.
46.
Libera. Nee, joh. Nee. Dank je voor best. Krusty. Wat heb je er niet op? Ah. Af en toe als je... Was niet leuk, dat was zo makkelijk. Ja, pero ahí sí. Eén zin. Also ich dachte noch so eine Tii. Ah, Dat was wel een Tii.
takes. Wat is het? 10. Nee, 6 spelers. Ja. 6 spelers. Good luck. Game on. The 50 get it. Ja. Wat is het?
85. Já, svo ekki.
Jösson? Já. Það var að spila í Þorvaldsvík. Ég vissi það ekki hvað náttúrulega sem þegar ég var Jösson og svo í bókinn sem það hefur ég líkalega flott með kasta. Þetta er flott, 80. Það er mjög flott spil. 95. Veistu þetta er bara bestu leikur mín? Í dag, jú, ég var að spila tímum á þriðdag, ég spilaði 93 ára. Besta fyrir ég enda. Já, í tímum. Það var ekki ég. Með 93, ég reiknaði mig. Það var eitthvað sem ég var svipað þegar maður spilaði.
Þetta almennilegur stóll. Já. Fínt að sitja hún. Það var smá spurning í baki. Fyrir þig, sko. Já, þú náttúrulega... Fyrir mig er þetta farið með hans rík, Þú getur byggilega fengið nýtt hlutverk í Hobbitanum. Hann velur Tails. Ég ætlaði að segja Lord of the Rings að koma úr Hobbitanum. Þú færði að velja, svo. Er ekki hluti sem við færði að velja þig? Ég vil svo segja þetta, hvað Hann er með Tails. Hann er með Tails, ok. Þannig að þú byrja ekki að leik. Ég ætlaði að segja að þú getur fengið hlutverk í Lords of the Rings og þú hefur getað valið hvað. Já, ok. Þú hefði komið. Ég verð álfur. Já. Það verður álfur. Já. Það er 9 frá þér þá. Já, hann var búinn með 3 ár. Ok. Já. Sex í viðbúndum það. Já. Hvort í pásu. Lukas, pappa er búinn. Já. Þá getur við. Hvað segir við? Já, klár, hæstur. Þá byrjuðum við þetta.
Útferð, já. Hyvin.
Slepp. Er það búlega ekki? Það er grænt. Game on! Game on! Oh! Þú er ekki. Já, svakalega. Það var góð tímasetning. Sorry. Býðu þú í maðurna? Já, já. Ok. Sleppur á average. Ég bjóst miklu lakara.
Mr. Reykjavík? Nei, ég ætla að skrifa. Ok, ég var að byrja að skrifa. Já, svona, inn á milli. Ég ger mjög mikið af þessu í uppbytun. Það var ekkert í leik. Ég kannast við það, sko. Var pása ennþá, eða hvernig er það? Það eru fleiri vídeos, þess að. Það er mál. Það er bara ég. Sækja. Þið tveir, ég skrifa. Hann er kemur. Vittu ekki, gaman að kynast þér. Sveitinni? Nei, ég er út fyrir bæ. Það er svo þetta svo.
Á leiðin, ég var númer 3. Ég veit að fljóðu þessu. Veistu hvað hann? Já, rétt hjá mér. Þú kannski hvað? Já, bara. Þú veljum bara 6 bílir. Shit. Þú búinn að vera að fá sér? Smá bara. Sneftóbaki líka. Ertu í öllu pakkanum? Þú svo óreglaður. Ístor, við erum ekkert í þessu. Nei. Lókið. Þeim sem bara bústa. Fyrsta dag. Þú mátt velja þegar hann er klár. Hann veit heads. Ekki með heads. Það er 6 bílar núna eða? Ekki bóla. Já. Vítor sáttu það? Já.
Gunnþórslið? Nei, hver var Gunnþórslið? Ég var náttúrulega á Hörður. Ég var Já. Þannig að þetta Ég að byrja. Vítor, ekki ná vilji leyfa þetta fyrir? Þú ræður alltaf. Nei, þú mátt byrja. Ég byrja. Takk, takk. Tuli meidän Taka piss og erum við hörðuskriður.
ég og Hörður út úr saman. Það voru búinir. frá þér? Hvað sem meira eða? Nei? Velja. Ó, fá að bjóða ykkur. Þú ert til mér. Þú veit. Ég skal velja þess. Þetta er mjög fínt. Mjög fett sátt. Mjög sátt.
mál.
Góður maður. Hvað fyrir þú það? 80 average.
Það vera óhefni tilraunir. Það kemur í daginn. Og jafn kallt hérna úti, sko. Já, alveg. Það er ekki það sama, ég get það ekki. Erum við sjóðandi? Já. Herðu, ég á heima. Ná, ángríms. Ég á heima. Ég var svona... Nei, ég var með svona... Ég var líka von 1 spjöld. Ég var von 1 spjöld líka. Ég á heima þegar ég var að byrja á bílunum mín að gera það sama. Þá keypti ég svona 2 gramma legg. Þingja leggið? Já. Það fyrir ekki svona mikið að... Setur þú bara kveikasýrfur skaftið á honum? Nei, þetta er til, sko. Þetta keypti þetta í útilíf á sínum tíma. Það voru með Haralds. Kemur 150 grúm bílum? Já. Herðu, Hörður fæði velja. Tveils. Helgi. 6 bílur.
25.
drullast þessi. Það var reyndið fundið. Já, þið séu svo þessi tvís. Bara að taka tvö. Vó.